Niafro isa Khorang thangka tei bon sikang phaino o Twidu badaro kisa problem wngkha abono solve khaina bagui no ang tinaro phaikha ang obon koinai je Chini bisingo jate जों ठीक ma tonglainai tei bo जों khonakha oro masamusu borok rok in the name of BJP borok kisa samung sira tangui tongo ang pura oro report nakha जों tei bo report nagui tongo tini जों oro Chini MLA Sindu Jamatia tei boni Chini kormi rok tabung borok oro blog go DM by borok meeting khailekha ang obon saramusugo jate Chini bisingo जों दङ oro जुथ सरकार दङ Ipft BJP abono जों manage khema thang teibo जों khonakha oro masamusu Chini BJP ni kormi rok balai phe usingkhola जों mono note khenakha जों mono report tonai dokane जों mukhyamantri bang sanai je Chini oro ni masamusu jotoya koijon borok tongo borok onek Twidu badaro অশান্তি borok sisi khai tongo aboni bumung जों note khenakha amro जों nainai bo BJP phangthung je phangthung Ipft phangthung je borok hamya je borok duskrit khlainai amro जों ni sarkar top theke ba party top theke जों bor nainai ang obon koinai je oro Twidugo age belakhe जों oro shanti tongo jate shanti bongo tangthung जों oro joto milima tonglainai oro gobang misro jati tongo jaga oro wansa tongo tutu hat tongo joto tongo jaga जों joto ko thaima tongainai tei जों naigo jate Chini party no ba Chini Ipft party no jate onek borok wansoi tongo jete Chino nosto khaina bagui Chini bising tongui phano abo hai wansoi toneno ang koinai jate जों kunodin compromise khlaiya जों ha do phane bagui samung khai thangnai Chini nahormung जों ঠিক নো tongo Chini কোন লরেয়া তখন আং কইনাই যে Chini borok rok Tripura sarok tak phone buji kha tongkho kobang ma tongkho onek borok patino torjago borok jatno torjagia abro hare tongo mona ang koinai Chini obono mama sogo je Chini Tripura sa Chini Ipft party Chini nahormung obono जों oro sara Tripura jo जों unnoti khlaina naigo tei bo Chini ADC arian tei जों statehood ba Tripura lan sanai tongo abo onek agogjak जों usang khonakha Chini ADC ni bumung जों Ipft ni abo dabi khai tongo जों Tripura Land State Council Territorial Council Tripura Territorial Council rena bagui जों abo koi tongo abo ngnai gang obon koyo tin agami election Chini November mase diu tongo November December ongnai abo जों salai tongo jate shanti babe Chini election bungnai thum administrator oni 6 mas mang khlaijago abo pai thangnai November December pai thangnai abo ang koinai jottono pore elakar borok dok jate shanti bojaina rang thum sakbai sak takoi takhuk jate kuno ulta khaithum obon naigo teibo oro bazar committee ang khonakha Chini tabo bazar committee tongo main khe omono tei bazar committee tei kisa kobang laika abo to eta ain tongo ata niyam tongo bazar committee gosong khaina hangkhai aro BDO tong nangnai local MLA tong nangnai nene DSP tong nangnai ma kobang ma kormachari nini BDO borok tongino kaisa committee khlaijao dahaino ang khonakha horak train nefro 15 tarik 15 August masamusu BJP rok je oro borok bazar committee slaina naigo abo lekhe chaiya dekone system ain bisinting ma thangnai ain no je bongo khlainai abono जों nainai ang khonakha oroni koijon BJP rok 15 August jedaga जों independent day palai tongo a dino borok khlai oro bazar committee meeting khlaiye abo slaina hnai borok chesta khlaileka abo bifolung thangka jate mai tangthung obon mangai ang jottono koinai jottono je cinta kaham khlainai rok जों jotto saimano BJP borok kaham tongo Ipft borok kaham tongo masamusu borok hambe tongnai abo जों manainai hambai।